Шумбрат уледе, ялгат, шумбрат уледе, эрзят, мон Боляень Сыресь кие а соды. Весень эрзянь келень чинть марто. Те пек покш кенярксчи минек туртов, те эрьгелемачи. Минь тештатано течи эрзянь келень чинть. Ды тень пингстэ те нусманячияк. Мейс нусманячи? Мон арсян те чистэнть минек эряви ледстямс сень, кинь чачома чись сюлмазь те чинть, эрзянь келень чинть ютавтомась. Те Анатолий Рябов, васенце эрзянь профессорось, ломань, конась весе эрямозо, весе эрямозо путызе эрзянь келень ванстомантень, эрзя раськень кепедемантень. Васенце эрзянь профессор, ламо книгат, ламо лездамо тонавтыцятнень. Ды, нама, коммунисттнэ пандызь тень кода сынь маштыть, сон ульнесь саезь Владимир ялакскензэ марто тюрьмав, тосо нарьгазь, нарьгазь ды ледезь чавозь. Мартонзо ульнесь ледезь чавозь вейке ды пель тёжа эрзя-мокшонь масторонь ломанть. Ульнесть 20 тёжат, ульнесть пекстазь тюрьмава, лагертнева, ламот кулость камератнесэ, нарьгазь кулость, ламот ульнесть чавозь, ламот кулость стака важодемадонть, вачочиденть, орматнеде. Теде истовтомс а эряви. Зярдо мон теде арсян, монень визькс, визькс мейс. Минь а содатано, косо сынь калмазь. Минь леместкак а содасынек. Фотот кодакак арась, кода ледстямс сынст. Мон арсян сы шка, зярдо минь тень весень мусынек. Неть весе тевтне улить архивтнесэ. КГБ, НКВД, ФСБ сынст архивест пек парт. Минь мусынек. Ансяк. Эрзятне Украинань, Киевень эрзятне пурнавкшность, пурнавкшнынек минь исяк. Мейсь исяк? Исяк Киевсэ ютась истямо тев, конань ютавтызе Прометей центрась, Прометей центрась дипломатиянь академиясо, Украинань дипломатиянь академиясо Геннадий Удовенконь лемсэ. Информациянь партнерось ульнесь Украинский тиждень кулялопась. Ульнесь пек ламо содавикс ломанть, ульнесть вете депутатт Верховной Радань, ютксост Анна Гапко, Анна Гапко, ютксост ульнесь Рафат Чубаров, ульнесь Микола Княжицкий, лияткак. Алтазь ульнесь те промксось раськетненень, конат эрить, эрить Россиянь Федерациясонть. Минь кортнек седе, кодат тевтне ней, кодат раськетне ёмить, ули минек шансось велявтомс эсь содамочинть, эсь эрзянь чинть, башкирэнь чинть, лия раськетненьдеяк кортамось мольсь. Ну, паряк ули кевкстема, а мейсэ Украинасо кортыть вана Россиясо эриця раськетнеде. Украинасо пек ламо ломанть сеть раськетнеде эрить. Пек ламо ломанть, конат ловить эсь прянть башкирэкс, татарокс, эвенкекс, чеченецэкс. Пек ламо ломанть. Секс, ну, невтевксэкс, эрзятнеде мельть ловоманть кувалт, эрзятнеде мокшотнень марто кеменьшка тёжат, чуваштнеде кеменьшка, кеветешка тёжат, башкиртнэде, татартнэде аламодо а пельсядо тёжат эрьватнеде. Секс кортамось ульнесь пек актуальной. Теде башка кортынек исламдонть, кода исламонть ули икелечизэ Россиясо, арась икелечизэ, лездыть раськетненень, а лездыть раськетненень. Ды седе тов кортынек седе, кода течи тевтне сетнень, кить, кинь ули мелест кортамс неть проблематнеде, кепедемс неть проблематнень. Сынст течи Россиясо пекстыть тюрьмава, ансяк валонь кис, ансяк арсемань кис. Вана аволь умок минь ютавтынек пикет, Айрат Дильмухаметов ульнесь пекстазь ансяк пшкадемань кис, сон пшкадсь Свободная Россия форумонтень, ды ней сон тюрьмасо. Теде башка, мезе тосо ульнесь? Тосо ульнесь ютавтозь выставка, ули истямо ломань, историк сон, Вахтанг Кипиани. Ну, те ульнесь покш кенярдомо. Сон невтсь пек ламо кулялопат, сон колмошка тёжат сон зарякат кулялопат, улить истят раськетнень кулялопатне, конатнеде мон монень викс эзинь марсеяк. Ды вана кортамсто, зярдо сон тейсь презентация те выставканть, тосо ульнесь эрзянь, эрзянь стендэськак, ульнесь Мокшень правда, Эрзянь правда, Эрзянь мастор. Вана зярдо сон ёвтнесь те экспозициядонть, сон мерсь, сон ундоксонзо сонзэ эрзянь, Вахтанг Кипиани. Теде башка вана эзь пачкоде Игорь Лосев, сонзэяк ундоксонзо эрзянь. Ну, тынь содатадо Ростислав Мартынюк, Левусь Днепро, Левусь Дмитро. Зярдо те прядовсь, эрзятне пурнавсть вейс, минь вейс явинек ярсамо пелемек, чокшне ярсынек весе вейсэ. Арсинек, мезе теемс седе тов. Плантнэнь ютксо минек седе тов важодеме ну, тевтне истят седе покштнеде, те важодема эрзя-немецень валксось Паасоненэнь, кото томтне. Минек ули меленек путомс сонзэ Excel-с, эрьва эрзянть улевель компьютерсэ эсензэ кото томсо Паасоненэнь валкссо. Теде башка, ули меленек седе тов важодеме аудиокнигатнень марто, тынь содатадо, минь сёрмадынек Тикшайкинэнь аудиокнига. Ней вана арсетянок теемс Эрьмезь сёрмадомс Яков Кулдуркаевень. Яков Кулдуркаев мон арсян ломанесь кода тешксэнь эрзятнень. Сон васенцеде 20 иеть неть лагертнева, ды зярдо мон ловнан сонзэ Эрьмезь сёрмадовксонть, мон чарькодян те моро, те а валморо, те моро, те моли седейстэ. Минек ули меленек сёрмадомс аудиокнига. Теде башка улить лият проектт, конатне кадык улить сюрпризэкс седе тов. Сакшнось од ломать эрзякс, эрзянь, кода меремс, седе тов, седе ламо ломать сыть, пурнавить вейс эрзянь тевень эрзянь тевень ванстамонтень, эрзя раськень кепедемантень, эрзя масторонь, эрзя-мокшонь масторонь стявтомантень. Вана сеть кулят. Эрзянь келень марто. Весе ули парсте. Эрязо эрзянь раськесь эсь эрзянь масторсо.